Nihin ni kan sinah thawngṭha kan chimtu ding hi Reverend V. Sui Khar Lian a si. Anih hi a nupi hi Pi Lal Zawm Pui a si i fanu fapa pathum a ngeih hna. A fanu upabik hi Elizabeth an ti kum 17 tang 12 kai liomi a si. A fanu pahnihnak Mary kum 15 a si i tang hra a kai liomi a si. A fapa an fahniang Joseph kum 12 a si i tang sarih a kai liomi a si. Anih hi Eastern Theological College ETC College in BD degree ong i mi ETC College keimah zong ka rak kai ṭhingnak kha si. Cu hnuah Aizawl Theological College in Master of Theology THM a ngahmi a si. Cun Lairam Isua Khrista Baptist Kohhran ah khin Khrihfabu nganpi CBC USA bantuk khi khin a kan ngan deuhmi cu ahcun youth director hna rak ṭuan bal i anih nih cun bial pastor an kan nih cu area pastor kan ti cu area pastor zong hi kum 20 leng a ṭuan cangmi a si. Cu hnu ah cun atu hi Eli khi an zung ah khin superintendent zung rianṭuan vialte nual ṭuanvo ngeitu bik ah an chiah i zung rianṭuantu hi minung 60 leng an um an zung ah hin cu vialte hruaitu ding ah atu hi an ṭuan lio si. 2019 lio ah khan LKBK le TCBC Khrihfabu kha MOU hnatlaknak kan rak tuah i khika le pastor kha hika hin pastor rian cawn pah in thlaruk ma kum khat ma um ding in hnatlaknak kan rak tuah. Sinain COVID zawtnak ruangah khan kan tuah kho ti lo i tukum lalong hi LKBK nih a pakhatnak bik ah amah hi an rak thlahmi si. Atu October thladong tiang khin kan sinah um lai. Hika biakinn cung Sunday school khainak kainak a hriang bik le ah khin a um i eidin le um le kheng vialte kha kan cawkpiak i ke kan amah ten rawl chuan i thla thum chung um ding a si i a bikin nubu pawl nih khan si khawh cun meh hna hi chuan piak caan caan hei pek pah ti bantuk zong khi nan tuah tawnmi te kha tuah peng ding in amah zong um har lo ding a si khawh nak hnga eli din zong kha rawl chuan hna thiam a thiam lo ka thil a chong bal theng lai lo mak zong kha rawl chuan zong chim pah te lo ti zong kha ka vun som hna i nuam te ka um khawh nak kha kan dihlak i bawm hna usih ti kha ka vun in som hna. Cun tuzing zongah khan photo dah thawngṭha a chim cang tawi voi hnihnak ka hmun ah salai lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantuk pastor ṭhaṭha kan ngeihmi hna hi Pathian thluachuah taktak a si. Atu cu thawngṭha chim dingin kutbek bungin amah sawm u sih. Atu bantuk caan ṭha, caan sunglawi a kan pe i hi ti te i amah biaknak ngei kho i lam a kan hruaitu kan, kan biak kan Pathian kha hmasa bik ah thangṭhat in um seh. Nihin ah hin Texas Chin Baptist Church chungtel Pathian, Pathian fanu fapa nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi keimah ka tuanbia ahcun ka philh ti lo dingmi tuanbia ni sunglawi taktak a si. Hika nan hmai ka rak dir khawhnak hi Pathian ṭhatnak ruangah a si. Pathian min ka thangṭhat. Texas Chin Baptist Church hi LEKBK ka rianṭuannak Khrihfabu he neihniam khun i rian a ṭuanmi kan si caah atu bantuk hin nan hmai i ka rak dir khawhnak a ruang zong hi a si. Hika keimah ka rak phak hlan hrimhrim ah hin Reverend Van Lal Fel a hnialum te chungkhar zong biatak tein nan rak bawm. Khua nan rak khaan piak zeikip an ṭhutdirnak hmun tiang tiangin nihin tiangin nan rak zohkhenh. Nan dawtnak vialte kan hmuhmi cungah LEKBK aiawh zongin lunglawmhnak bia ka chim. Hmailei ca zongah hi bantuk kan i pehtlaihnak nih hin Pathian ram ca siseh, kan ram le miphun ca siseh, theipa ṭha a chuah chin lengmang lai timi kha ruahchannak ka ngei. Hi TCBC hi zei kan ti lai hika ka rak phak hlan ah khin Khrihfabu dangdang ka rak tlawng cang an sin ka rak phan cang i thlakhat reng lo khual kan rak tlawn caah hika ka rak phak ah khin ka chim bantuk khan LEKBK he neihniam khun i rian kan ṭuan pinah khin Khrihfabu dang he kan i dannak von ti usi law khakha chim awk a um lai timi kha ka ruahnak ah a um pah i hi hika ka rak phak ah hin hla kan sak ning khi standard key in a sa khomi Khrihfabu kan si rua lai tiah ka ruah. Kan Khrihfa Khrihfabu dangdang hla kan sak ning hna he ka von tahchunh tikah khin hla kan sak ning kha a key kha standard key bak in kan ṭhuat kho. Ṭha bak ko hmailei ca i zuam chin ko usih timi kha ka von chim duh i cun Hi nu bu lei ah hin hlan ni ah khan hawikomnak caan tawite kan ngei. Nu bu lei hi Pathian nih pahrang a pekmi nan um ko rua timi kha ruahnak a um ngai. Pathian nih minung a kan ser ning ah khin nih khi a ser chihmi a si. Mu nih khi minung nih kan ser chom a si lo. Pathian nih a rak ser ciami mi cheukhat sin i mah nih khawhnak ding tuah kho ding i pahrang a pekmi pawl kha an um. Hlan ni ah khan sia ceu thlahnak ah khan an inn ah khan caan tawite hawikomnak kan ngeih ah khan kan i nuam ngai. An sin i um a nuam. Cun ka uar ngaimi cu hihi kanmah chung lawngah hi kan tuah tawnmi a si timi hna kha von uar ngai. Hi mizapi theih tuk i hi capo sai hna khi zei kan ti lai i khani khan a ṭha leinak in ṭhalo lei hna kha chuahpi tawn i hi ti te i kanmah chungkhar chung i i nuamhnak caan kan ngeih khawhmi hna kha i a sunglawi taktak. Hika ka rak phak cangka in dawtnak a thlum al taktak in nan rak ka cohlang i atu kan senior pastor nih a chim bantuk te khan hika zongah ka ṭhut dirnak hmun hna khua nan ka khan piak zeikip tlamtling khitkhet tein khua nan ka khan piak kai lawm taktak i cun Lai holh kilvennak tunmernak ṭhanchonak ding ca zongah biatak te ai zuammi Khrihfabu nan si ti ka hmuh tikah zong kai lawm taktak ko. Ka ruah lengmangmi cu hi atu chan ah hi cun Lai holh in kan holh kho ko. Asinain kan tefa par chan ah khin zeidah an lawh te hnga timi kha fakpi ruah awk tlak ngaingai a si. Cuka cun biatak tein kan fale Lai holh cawnpiaknak zongah nan i zuammi ka hmuh tikah lawmh awk tlak tla lawmh awk tlak taktak a si. Nan sinah lawmhnak bia ka chim. Cun hika hin hi ka rak phak hnu ah khin pastor keimah lawng si loin hika i a rak um ciami nih internship pastor von ti ah khin ka status khi ai laklawh ngai. Von ti usih law hlan ni zong ah khan capo phun deuh khin kan von chim i keimah nih cun lakhruak pastor ti deuh khan ka von chim i zei kan ti lai pastor taktak i cohlan kha ka si ṭung lo lenglei kha ka si ko nain hika khan internship pastor phun khan ka von um lai ka von um ding kha ka si. Hika hin a rak um ciami kan senior pastor siseh kan mino kan nubu lei pastor hna nih neihniam tein ka rak phak cangka in an rak ka cohlang. Zeikip hika i ka um i ka herh dingmi hna an ka chim, an ka cawnpiak. An sinah nihin ah hin lawmhnak bia ka chim fawn. Biahmaiṭhi ah caan sau tuk ka lak sual ahcun phung hna ka buar sual lai i kha vial kha si selaw nan ka dawtnak vialte ah Pathian nih thluachuah tampi in pe ko hna seh. Hmailei ah Pathian nih caan ṭha a kan pek ṭhan lai. Cu tikah cun a herhmi tete chim ding a um ahcun kan chim ṭhan lai i hika i ka rak dirnak a ruang bik kha thawngṭha chim a si caah khan biahmaiṭhi sau tuk ka chim sual ahcun phung ka buar sual lai. Kha bulletin ah khan kan hmuh cang caah khan kan tlangtar kha siangpahrang tlangbawi miphun thiang ti tiang lawng kha ai ṭial i a pinlei kha dot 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 ti kha si. Kha kha Bible nih a kan chimmi ning ahcun siangpahrang tlangbawi miphun thiang nan si tiin a kan chim. Kan, kan cohlang kho maw? Tlangbawi von ti tikah cun kan ruahnak i um deuhmi cu pastor pawl khi a si deuh kho men. Asinain Bible nih a kan chim ning ahcun siangpahrang tlangbawi miphun thiang nan si tiah a kan ti. Kan cohlang kho maw? Kan cohlan khawh ahcun zaangfahnak tein hika kan tlangtar he pehzulh hin siangpahrang tlangbawi miphun thiang kan si ti kha von chim ṭi hna usih law ṭha hnga. Zaangfahnak tein siangpahrang tlangbawi miphun thiang kan si. A sunglawi tuk. Bible cathiang ka rel dingmi hi hmun hnih ah ka rel lai i kha bulletin i a lang lomi in hram ka thok lai. Lamkaltu dal li Lamkaltu dal li caang 18 in caang 20 tiang kha ka rel lai. Lamkaltu dal li caang 18 in caang 20 tiang. Cucaah inn chungah khan an kawh ṭhan hna i thil umtuning zei bantuk a si hmanh ah Jesuh min in ahohmanh nan cawnpiak hrimhrim hna lai lo i aho sin hmanh ah bia zong nan chim hrimhrim lai lo tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih khan an leh hna i Pathian mithmuh ah nanmah bia ngaih cu maw a ṭha deuh, Pathian bia ngaih dah a ṭha deuh ti cu nanmah nih ruat ko u. Zeiti si hmanh ah kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um kho bal lai lo an ti hna. Biaceihtu hna nih cun fak chinchin in an hro hna i an thlah hna. Mizapi nih thil a hung ummi kong ah khan Pathian cu an thangṭhat lulhmalh caah dantat khawhnak lam kha an hmu kho lo. Hi damnak khuaruahhar an tuahmi pa hi kum 40 leng kum 40 leng mi a si. Sorry, ka rel dingmi kha ka rak rel sau ngai. Caang 20 tiang lawng kha rel ding a si. Dongh tiang ka rel zeiti si hmanh ah ṭha ko. Peter cakuat dal khat Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang kua in caang hra tiang ka rel lai. Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang kua in caang hra tiang ka rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ahcun nannih cu Pathian mi nan rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ahcun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. Kan chim bantukin tlangtar i kan hman dingmi kha siangpahrang tlangbawi miphun thiang nan si ti a si lai. Bawmhnak hal in thla ka cam ta lai, thla cam hna usih. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, nihin caan sunglawi na kan pekmi ah Bawipa, na thawngṭha i hrawmṭi dingin Bawipa kan i timhtuah tikah Bawipa na salpa hmur le ka hi a thar in hmang ṭhan law hika i na fanu na fapa a rami hna vialte ca Bawipa thazaang thar kan i hrawmṭi i kan rat leinak cun Bawipa kan kir lei ah cun thazaang thar he kan kir cio khawh nakhnga thluachuah kan pek piak ko. Khamtu Jesuh Khrih min in hi vial i thla kan cam kan Pathian. Amen. Khrihfabu kan timi hi Biakam Hlun chungah zong khin Bible cawnnak lei ah an chim ning ahcun Khrihfabu muisam khi hmuh awk a um ko an ti. Asinain Khrihfabu muisam a tlamtlinnak taktak cu Biakam Thar in ai thok ti a si. Cu Khrihfabu Biakam Thar i hram a rak thoktu cu Jesuh Khrih a zultu hna kha an si timi kha Bible ah kan hmuhmi a si. Kan zoh tikah cun Jesuh Khrih a nun lio i a hnu an zulh lio ah khan zultu hna nih khan tinhmi set von ti usi law vision kha ningcang tuk in an ngei lo ti usi law ah kan zoh tikah cun zultu hna nih khan an i tinhmi set cu zeidah si deuh kan ti ahcun anmah pumpak kong cio kha a si. Zei bia dah Jesuh kehram i an um lio zongah khan an ceih kan ti ahcun ahodah a ngan bik si lai timi hna kha an agenda an ceih lengmangmi a si. An buai tawn, bia an i al tawn, ahodah a lian bik a ngan bik si lai timi kha an agenda ah a um caah khan anmah pumpak cio ca kha an ruat caah khan an buai tawn timi kha kan hmuhmi a si. Kan zoh tikah cun Peter zong nih khan Jesuh Khrih sinah khan zeidah a hal kan ti ahcun Bawipa zeizong vialte kaltak in na hnu kan i zulh i zei khi dah kan co lai zei khi dah laksawng kan hmuh lai ti kha a halmi a si. Jeim le Johan hna zong kan zoh tikah cun Bawi Jesuh Khrih sin a pennak chungah khan zeidah kan hmuh khawh lai ti kha an i tinhmi set a si. Bawi Jesuh Khrih a orhlei le a kehlei ṭhut kha an i tinhmi set a si. Anmah pumpak ca kha an i tinhmi deuh a si caah khan zeitindah kan ti ahcun an buai lengmang timi kha kan hmuhmi a si. Kan zoh tikah cun an ruah lo pin Bawi Jesuh Khrih kha tlaih a von si i vailam ah khenhchih a von si tikah khan lungdong ngai in an um. A chim bantukin nithum ni ah a tho ṭhan timi kha Bible i kan hmuhmi a si. Kan zoh tikah cun a hramthawknak lei ah cun zultu pawl kha Jesuh Khrih zultu zultu pawl nih khan an ceih tawnmi an ruahnak i a ummi cu anmah konglam kha si. Zei khi dah ka si te hnga timi kha an i ruah lengmangmi a si. An ruahnak kha ai dan ai dang cio timi kha kan hmuhmi a si. Asinain Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah khan Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhanmi an hmuh hnu ah khan zeidah cang kan ti ahcun Thiang Thlarau kam an si bantukin pek an von si tikah khan Pentecost ni an von phan tikah khan zeidah cang kan ti ahcun an i tinhmi set kha a hlan ah kha cun anmah pumpak cio ca khan a si. Asinain Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu Thiang Thlarau pek an si hnu ahcun Zeidah a cang kan ti ahcun an i tinh an i tinhmi set kha ai dang timi kha kan hmuhmi a si. A hlan ah kha cun anmah pumpak ṭhatnak ding, anmah pumpak miaknak ding lawng kha an rak i tinhmi set a si. Asinain a tho ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih he an i ton hnu ah khan thil ai dang, thil ai thleng timi kan hmuhmi cu lamkaltu kan zoh tikah cun kan relmi kan thimmi ah khan lamkaltu ah khan zeidah a cang kan ti ahcun Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih khan an leh hna i Pathian mithmuh ah nanmah bia ngaih cu maw a ṭha deuh Pathian bia ngaih dah a ṭha deuh ti cu nanmah nih ruat ko u. Zeiti si hmanh ah kannih nih cun Kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um, kan um kho bal lai lo an ti. A hlan ah kha cun anmah kong kha an i tinhsetmi a rak si. Asinain a tho ṭhanmi Jesuh Khrih he an i ton hnu ah cun an i an i tinhmi set kha ai dang cang. Zeidah kan ti ahcun a tho ṭhanmi Jesuh kong kha an i tinhsetmi a hlan ah kha cun an i dang cio ca khan an buai lengmang an buai lengmang. Bible ah hin zei kan ti lai an buai kong kha ningcang te cun detail ngai cun ṭial hna hmanh hlah selaw an buai timi kha kan hmuhmi a si. Asinain a tho ṭhanmi Jesuh Khrih he an i ton hnu ahcun an tinhmi set kha pakhat a si cang. Zeidah cu cu an i tinhmi set timi cu a tho ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a thimi khuaruahhar thil a cangmi kha mah kha kha an i tinhmi set a si cang. Atu ahcun tinhmi set pakhat an i hrawm kho cang. Zeidah a cang kan ti ahcun zumtu Khrihfa an si ruangah khan harnak persecution a von tlun tikah khan zeidah a cang kan ti ahcun an zaam an tli dih hmun dang dang ah an tli dih an tliknak cio zongah khan zeidah a cang kan ti ahcun an i tinhmi set kha ai khat dih cang. An chim ning ahcun hi lamkaltu ah hin harnak i hremnak kan ti lai cu persecution hremnak von ti khi a bia khi a thuk deuh rua lo ka ti persecution von ti ah khin Lai holh nih a chim ning kha si ṭung i hi nak i thuk deuh khi um kho dawh si. Hremnak persecution kha zei ruangah dah a tlun timi an chimmi ahcun hi mission lei cawnnak ahcun Bawi Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kha an thei cang. Mah cu chimphuang dingin Thiang Thlarau zong pek an si, thazaang pek an si cang. Asinain Jerusalem khua khan sau tuk an umpi, an, an chuahpi lo ca khan persecution kha hremnak kha a tlung a si ti kha an chim ning a si. Hremnak a tlun ruangah an duh maw duh lo maw zam lo awk ṭhalo khan an um ca khan hmun kip ah an zam cang. An zamnak hmun paoh ah khan zeidah an chim phuan kan ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a thih ṭhannak le a thawh ṭhannak vailam cung i khuaruahhar thil a tuahmi kong kha an chim phuang lengmang timi kha kan hmuhmi a si. Hika hin chim bantukin hi TCBC ah hin TCBC ah hin keimah kai ruah ning ahcun chungtel pakhat permanent member ah khin kai ruah hi kai ka um chung ahcun cuka cun hika Khrihfabu TCBC zong hi biatak tein kar hlang dingin Pathian rian kan ṭuannak ah a phunphun in kan cawlcang. Mah cu kan cawlcangh lio ahcun zei ah khin dah thazaang kan lak lai timi kha ka ruahnak ah a um ngai. Cuka cun ka dirpi pengmi hika Pathian rian ṭuan ding i kai peknak ti ko sih i a ruang ti ko si a ruang kha kha nihin zong ah hin ka dirpi mi kha hika ah hin ka dirpi a si. Zultu hna kha an sining ai thlen cang. An i tinhmi set kha a hlan ah kha cun ai dang cio asinain Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu i Thiang Thlarau pek an si hnu ah cun pakhat te kha an i hrawm kho cang. Kan zoh tikah cun Christianity Christianity hi zeitluk in dah a ṭhan a ranmi khi khuaruahhar a si. Cucu a ruang kha phun dangdang in chim khawh a si ko lai. A ruang bik pakhat cu zultu hna kha tinhmi set pakhat Mirang holh cun vision kan ti lai cu mu. Tinhmi set pakhat an ngei ruangah khan Christianity kha Khrihfa biaknak kha biatak tein a karh a ṭhang thluahmah timi kha an chim ning a si. Kannih Khrihfabu TCBC Khrihfabu zong hi nihin ah hin sau ka um rih lo i zei khi dah kan i tinhmi set kan vision timi khi kan dihlak hin kan i, kan i fiang cio lai tiah ka ruah. Mah cu kan i fian cio ahcun hmailei kar kan hlannak ding ca zong ah khin a biapi ngai lai. Kan te fapar chan tiang khin hi Khrihfabu nih hin zei khi dah kan i tinhmi set kan vision kan i seh chihmi timi kha nihin ah hin a biapi ngai rua lai tiah ka ruah. Kha hlan ni ah khan hika hin ENM department lei, department lei khuakhannak in mission, mission consultation hna tuah a si. Caan sunglawi taktak kan hmang kho. Zei khi dah Khrihfabu hi vawlei ah hin Jesuh nih hin a kan ser. Jesuh nih hin zei ruangah dah a kan dirh timi hi ruah lengmang a hau. Kan theih ning kha ai dan cio ahcun Khrihfabu hruaitu zong kha kan theih ning ai dan cio ahcun kan focus mi kha ai khat ti lai lo. Hmailei kar kan hlannak ding ca zongah khin u le nau hna zei khi dah kan i tinhmi set kan vision timi kha kan i fian cio a herh rua lai timi kha ka ruah ngaimi a si. Cauk pakhat hika ka rak phak hnu i ka relmi pakhat ahcun tinhmi set vision a ngeimi Khrihfabu kong an ṭial ahcun hika hin nan theih hngalh ngaimi a si lai kei cu khual deuh ka von si caah khan a Khrihfabu zong cu ka von i fiang tuk lo i Summit Church in North Carolina timi hi an chimmi an ṭialmi ahcun ka hmuhmi a si. Southern Baptist Convention chung Khrihfabu thong thong 46 hrawng ah missionary tambik a thlah i kum 20 chungah chungtel 300 in thonghra ah a karhmi Khrihfabu cu North Carolina, Carolina i Summit Church an timi Khrihfabu hi a si ti kha ka rel balmi a si. An tinhmi an tinhmi set an vision kha vision an ngei i kum 20 le kum khat kum in kum 50 chungah Khrihfabu thongkhat dirh dingin an i tinh. Hi ruangah hin atu tiangah ram chungah Khrihfabu 40, ramleng ah Khrihfabu 200 hrawng an dirh cang. Cu ahcun an budget pi i 17% lawng an hman. Chungkhar pumpak in an i, an i khinh cio ti a si. An pastor hna nih bia von chim ahcun an pastor J.D. Greer nih a chimmi phung a chim caan paoh i a donghnak i a tuahmi cu summit Bawipa nih an thlah ti bia hin a donghter zungzal a ti. Hi Khrihfabu nih hin an i tinhmi set an vision ah khan zeitluk in dah an fian. kannih zong nih hin kan i fian kan i fiang lai ti ka zumh. Hmailei kar kan hlannak ding ca zong ah hin kan tefa par chan tiang ah TCBC Khrihfabu a um chung ahcun mah hi kan i seh chih dingmi a si timi kha kan ngei maw timi kha nihin ah hin ruah awk tlak ngaingaimi a si. I tinhmi set vision fiang te kan ngeih ahcun mah cu kan tefa par chan tiang in kan cawnpiak lai. Cu cu an i seh chih cio lai. Hmailei kar kan hlannak ding ca hin cucu nihin ah hin hika chungtel ka von si ve nak ah khan Khrihfabu kar kan hlannak ding caah kan ṭuan cuahmah mission rian zong kan ṭuan cuahmah. Hi ṭua kan ṭuan cuahmah lio ah hin kar kan hlan chin lengmang khawhnak ding caah nihin ah hin cu bia cu ka ruahnak ah a um ngai i atu tiang ah hin vawlei ah hin vawlei pumpuluk pi ah hin minung hi 8 billion hrawng kan si ti a si. Cuka cun Khrihfa a simi hi 2.6 billion hrawng kan si rih. Kan tlawm ngai. A tam cem cu kan si ko nain a kan changtu cu Islam an si. Musulman kan timi pawl khi 1.9 billion hrawng an si. Annih hi Islam biaknak hi biaknak ah hin midang kanmah biaknak chung i hruai ding i cawnpiakmi biaknak cu Khrihfa biaknak le Islam biaknak lawng hi si rua tiah ka ruah. Annih zong nih hin biatak tein anmah biaknak chung i lut ding khin midang khi an sawm hna, biatak tein rian an ṭuan. Annih hi Islam hi an ṭhan ning hi a sang bak ko, an karh ning hi. Hmailei ca cun kan i ralrin lo ahcun atu Khrihfa ram kan atu zongah cang cuahmah ko. A hlan i Khrihfa ram a ṭhawng tuk a rak simi kha atu ahcun Musulman ram an si dih cang. Islam nih a ukmi ram an si cang. Cucu kan sining a si. A ruang cu Islam biaknak nih cun biatak tein Islam biaknak a tlai rih lomi kha an tlaih khawhnak ding ca biatak tein rian an ṭuan, an i sehchih. Kannih Khrihfabu zong nih hin hmailei kar kan hlanak ding ca khin u le nau hna, zei khi dah kan i sehchih timi hi kan i fian a herh ngai rua lai tiah ka ruah ngaimi a si. Kan relmi ah khan Bible Cathiang kan relmi a hmanung ah khan sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ah cun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. U le nau hna, nihin ah hin Pathian zaangfahnak ruangah siangpahrang, tlangbawi, miphun thiang nan si tiin kan sinak Bible nih a kan chim cu zeitluk in dah a sunglawi. Tlangbawi timi hi hi Bible an rel an ṭialnak hi New Testament hi Greek a si. Holh dang Latin holh ah khin tlangbawi timi khi a sullam cu hlei dontu tinak a si. Mirang cun bridge builder. Kan sinak cu tlangbawi kan sinak cu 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 kan rian ding a si tinak a si cu. Bawi Jesuh Khrih kehram a phan rih lomi, Bawi Jesuh Khrih a thangṭhat kho rih lomi nih Bawi Jesuh Khrih kehram an phan i an thangṭhat khawh ve nak ding ca i lam a serpiaktu, hlei a serpiaktu, mah cu miphun cu nan si a kan ti si cu. U le nau hna, kan sinak hi a menmen ṭung lo. Cucaah cun hmailei kar kan hlannak ding ca zongah khin Tlangbawi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang nan si tiah a kan ti caah mah cu tlangbawi cu zeidah rian kan ti ahcun Pathian a thei hngal rih lomi nih an theih hngal i amah an thangṭhat khawhnak ding ca i lam a sertu ding kan si tinak a si. Kanmah bantukin atu ah hin Pathian miphun a si rih lomi, Pathian a thei hngal rih lomi, muihnak chung i a ummi an tam tuk rih. Mah cu hna cu ceunak chung i an luh khawhnak ding caah tlangbawi rian a kan khinhmi kan si. Cu tlangbawi rian kan ṭuannak ding caah cun u le nau hna, kanmah pumpak hi cu kan kal kho lo men. Asinain kanmah aiawh in chaw le va in cu tlangbawi rian cu kan ṭuan kho. Cu kan ṭuan khawhnak ding caah cun nihin thawk hin u le nau hna kar kan hlannak ding ca zongah hin hlan ni mission consultation kan tuahmi hna kha zei zeitluk in dah theipa ṭha chuah lai timi hi ka ruahnak a um ngai. Kha hi kai a ra a ra phanmi hna kha Pi Christabel Khiang te hna kha a rian kaltak in mission rian i ai pumpe mi missionary rian ṭuan ding i ai pumpe mi a rian a sunglawi tukmi kaltak i ai pumpe mi a si. Anmah pawl kha biatak tein vawlei kip a cul dihmi rian biatak te a ṭuanmi an si. Hmailei kar kan hlannak ding ca zongah hin u le nau hna, zei ruangah dah Khrihfabu hi kan um? Zei khi dah kan i seh chih lai? Zei khi dah kan i tinhmi set si lai? Timi hi kan i fian a herh ngaimi a si. Khrihfabu a ṭhangchomi, Khrihfabu a ṭhawngmi cu zeidah an tuah kan ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil vailam cung i a tuahmi a thihnak le thawhṭhannak kong a chimphuangtu kha mah kha pawl kha biatak te a rian pawl kha mah kha Khrihfabu kha a ṭhangchomi Khrihfabu cu an si ko. A ṭhangmi Khrihfabu cu an si ko. Nihin zongah hin kannih Khrihfabu zong nih kan ṭuan cuahmah lio a si ko. Hmailei kar kan hlannak ding kan i zuam chin lengmang ding ca nak ding ca hin mah cu i seh chih in kar hlang hna usih timi kha nihin ah hin kan sawm duh hna a si. Kan sinak hi zeitluk in dah a san, zeitluk in dah a sunlawih? Siangpahrang tlangbawi miphun thiang nan si tiah Bible nih kan sining a kan chim. Mah cu kan sinak nih cun rian kha ṭuan ding kemhchih a nei. Mah cu rian cu zeidah a si kan ti ahcun zeidah a si ahcun muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. U le nau hna, cucu tlangbawi miphun nih siangpahrang tlangbawi miphun thiang nih kan renh dingmi a si. Mah cu kan rian i kan i sehchih ahcun hi Khrihfabu zong hi a ṭhang chin lengmang lai, a ṭhawng chin lengmang lai, a karh chin lengmang lai. I zuam chin hna usih timi kha nihin ah hin kan chim duhmi a si. Kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh.